Karon lagi ni magibaga nga nula ang maparigat da nga usto iti bagida nga iti sangwanan iti Dios ket makita na nga ayo pimpiman dagiti talaga nga devoted dagiti dibutado na unay. Yes, iti Dios, ito ti Dios iti asina kan bendisyon na dagiti kada tao. Agpaiso ka di agpaiso ka di nga nula ka di adat yaramidon tayo nga banag nga ikarigatan tayo kat numakita ti Diyos niya kat itad na iti pabor na kada tayo. Agpaiso ka di niya. Kaya tayo tao nga may asunod iti sangwanan iti Diyos. Ngam ti tartaray iti tao kat sarili da nga dalan. Ada ka di ti dalan iti Diyos tapno iti tao kat may asunod iti sangwanan iti Diyos nga nasanduan. Nalatak nga iti tao kat haan nga mabaling nga makasunod iti sangwanan iti Diyos. Gapusta iti tao kat nagpason. Haan nga mabaling nga iti tao kat basta na mandaran ti Diyos nga masunod ka niya. Sino iti tao nga magmandar iti Diyos? Kanaan niya ti ada iti tao nga ipalastog na ti sangwanan iti Diyos. Tinaduma ko na da babaan iti panangparigat at ipagida. Dadumay raman da pa'y dagiti makan, nga handa nga mangaan ti manungal dao. Handa nga mangmangan ti manung weeks. Kat no makita ti Diyos kano nga nasantuan da, makaya da nga ramiden di. Ayo, talaga nga umasidig kano ti Diyos kanyada. Naasidig pa iti Diyos kanyada. Iti dito nga tiyempo, tilalanta ni Apostol Pablo, iti wagas nga iti tao, kat nayasidig iti sangwanan iti Diyos. Kita antay man iti sumbat iti saw ti Diyos concerning iti na iti nga banag. Ngam sakbay nga mapantay dyan, dandanon ko ti kablaw lang takada kayo. Kakayan, kakapsat. Dagiti amin kada kayo nga magsubsubaybay, dagiti records tayo. Uray tini, dating tiyempo nga amok nga napnuan tayo, ti kasapulan, papadpadas tayo, uray pang lodo da duma, nga madadagiti da duma nga nayat, nga isakripisyo da piman, nga agload. Tapno buyan, dagiti records tayo. Magadal, dagiti records tayo. Salamat kada kayo kakailan. Hangkuman nga madakamat, iti nagnagan nyo, namkat kong idanon iti kablaw kada kayo kakapsan. Iti Roma chapter 5, adat iti versikulo 2. So, agdaldalyasat tayo. Iti versikulo, iti Roma, dinalan tayo, dinalyasat tayo. Iti Roma chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5. Iti nga oras, adat tayo iti chapter 5, verse 2. So, kitaan tayo dagiti amin nga banag nga amin nga masapul nga mamantay nga naidatag iti sangwanan iti Diyos nga intin na kada tayo nga masapul nga mamantay. Kuna na dito verse 2, by whom, ti chapter 5, by whom also we have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God. By whom also we have access by faith into the grace in which we stand. Iti Ilocano, kunana iti Ilocano. Iti Roma chapter 5 verse 2. Nayasidog tayo, babaan iti pamati, iti parabor, iti Diyos. At pagtakdaran tayo, ita. Agragpo tayo, ngarod, itinamnama, mairanod tayo, iti dayag, iti Diyos. So, na iti chapter 5 kanto, kata iti sasarita na, iti may nga bendisyon nga napasama iti tiyempo nga nadeklara tayo, nga declared not guilty. Gapus iti pamati kini Kristo Jesus. Iti may nga tao kat napalintag iti sangwanan iti Dios. Gapus tatikit kitaan iti Dios. Kataan nga di kinalintag di tao. Nudi kat di kinalintag ni Kristo nga tinalak di may nga tao. So dito di kunating atonement. Tikit kitaan ti Dios kat di nang kalab. Katawan sa balin, nuhan lang din ang kalab kada tayo.
nga nagtalok ka ni Hesus Kristo kat ni Hesus Kristo itinangkalab kada tayo di kinalintag na di perfecto nga biyag na isu itinangkalab kada tayo nga ti panangkita ti Diyos kada tayo kat acceptable na kaakseptar makaayo gapus kini Hesus Kristo itata kunay ti saw ti Diyos hanyo kading amo ngahan lang nga diye kuna tayo nga dagiti banag iti verse 1 itinaytod kada tayo naikan tayo pa iti pribilehyo nga naiasinag iti sangwanan iti Diyos gapus iti pamati kini Kristo Jesus amin ngayon maot kini Kristo Jesus naikan iti pribilehyo nga umasilig na iti sangwanan iti Diyos kunana gapus iti pamati dahito iti may nga misteryo nga naiparwar tatangan simpo ti amuda nga pagasiligan lang kiniapo kat iti templo iti Jerusalem itata naiparwar nga han nga masapul nga da ka iti templo tapno nasilig kay ti Dios ti kuna tayo ayun nasilig da piman ti Dios ta silig da kanang da nga simsimba ada ni Apo Dios di simbahan di kapilya di pagimungan kuna iti sangwanan iti Dios hanyo kadinga mo ada iti may nga pribilehyo nga naitud kada tayo aming inmawat kini Kristo Jesus nga manubot kan may salakan na naya silig da kan ada iti pribilehyo da nga masilig iti sangwanan iti Dios di access na iti sangwanan iti Dios hanamin nga tao kat naikan ti pribilehyo nga mangkatungtong iti maysa nga presidente dagi lang naikan ti access na kasla ko matatadi pa nag-appointed aday napantayo aglaklakat NBI tayo hangka nga basta-basta nga mapantatadi PSA hangka basta-basta nga mapaniyakat mapangkalatan mga lati kayat mo malaksi dagiti seniors ta naikanda iti pribilehyo nga access nga direct access nga mapandadya aglakad kat ada kadagiti hanga seniors kana dagiti hanga PWD datayo kuna iti tilintag tata agpa-appointment ka. Online appointment. Tapno magunod mo iti serbisyo, iti PSA, NBI, kaya nagiti na duma, police clearance, aday ako na tayo nga appointment tayo. Kat dahi ti kung kuna iti sa ti Diyos. Di appointment tayo ti sangwanan ti Apo. Di access tayo. Kasat no iti may isang tao kat masiligan na kan makaasilig isunat isang wanan iti Diyos. Dahil takat babaan iti pamati kini Hesus Kristo. Ni Kristo matlang iti mangi access kada tayo. Mangi asilig kada tayo kini Diyos Ama. Isumat lang ti mangi asilig kada tayo kini Diyos Ama. Isu nga ti panagkarakat babaan iti nagan ni Hesus Kristo. Di kararakat na ito dito nga pribilehyo. Kadagiti inmawat kini Kristo ta isu ti asilig ni Hesus Kristo ti sangwanan ni Diyos Ama. Babaan iti pamati napasamak dayta nga access nga makasilig ti tao ti sangwanan ti Diyos. Haan nga gapus ta inrigatan namanan. Haan nga gapus ta pinahigat na ti bagina. Haan nga gapus ni hangan ng nangang isu na ti manual daw. Nga pinalparigat na pimpiman ti bagina. Napasamak di jay free access tayo ti sangwanan ni ti Diyos. Nga masiligan tayo isu na baba ni ti kararag. Gapus kini Hesus Kristo. Pamati kini Hesus Kristo. Laglagi panto dihay. Aming ngayon mawat kini Kristo na ikan. Hanlang nga naging ministro, idi ti mangyasrig iti Diyos, iti dawat kang kararagdan, ti may sa nga padi. Tata, iti nagpasamak tatan, amin nga tatao, diretso nga mabalin. Lasidagan na kanisura ti mang katungtong iti Diyos. Nahan nga masapo nga ministro lang ti mangidanon, ti dawat mo kang kararag mo. Lawan, di ti pribilehyo nga na ito kanyang. Tata, by whom also we have access by faith into His grace, in which we stand. Nga isu, ti pagmagpatayan tayo. Nga isu, ti patpatpatan tayo. Nga na ito'y tirasun, nga pribiliyo nga, ipatawid tayo, pasublat tayo. Hantay nga palubos nga matibag. Hantay palubos nga madadan. Anya di ay, di pribilehyo nga iti tao kat masiligan na ti Diyos. Kahan nga adayo iti Diyos. Mabalin kayo nga masiligan iti Diyos. Babangan kini Hesus Kristo. Iti pamati kini Kristo. Tani Kristo ti mangyasilig kanyang tisangwanan iti Diyos. Babangan kayo di ay. Patpatan tayo. Hanyang ibatan di ay. Hanyang aliplipatan da iti nga susuro. Da iti susuro nga mga kuna tayo nga laglagi po nyo nga naitid ka tayo nga pribilehyo nga access iti sangwanan ni Diyos. Ni Apo Diyos.
Kanda ito'y tirason nga agnamnama tayo. Nga natnuan iti namnama tayo. Iti gloria, iti ragragsak ti Diyos. Nga na iti nga fellowship nga na itot kada tayo. Iti redemption nga na ito'y. Iti reconciliation, iti panakasubot, panaka-yurnus iti relasyon. Agragsak tayo dito'y. Ito iti pagapuan ti namnama tayo. Apay, di namnama nga anya diay. Nga napakawan tayo. Di namnama nga na naiurnus tayo tinasangwanan iti Diyos. Nga iso ti rason, nga da iti pribilehyo. Nga hantay kung mga liwain nga masibig nga kanayon iti Diyos. Babanti ki kararag nga panangidalan, panangit kamitar iti sangwanan ni Kristo Jesus nga iso ti mangidanon kada tayo ti sangwanan ti hapon. Haan tayo nga mapukahan tayo nga pimpiman. Dahito di ko na nga naragsak. Sibibiyag nga namnamat na kada tayo. Kapusta di panakasubot tayo. Gapos di panakayurnos tayo at agtultuloy diay. It will be for ingana eternidad. Dayta nga naiurnos nga access tayo ti sangwanan ni Diyos. Iso nga gundawayan tayo hante nga agbiag nga pimpiman. Hanay yung bagay nga awan ti padpadas, adda ti padas. Namdi agbiag nga pimpiman kanong awan sirsempina. Kung natin sa utya po, agbiag tayo nga napnuan ni tinamnaman. Kadua, dijay, iti bendisyon, tinayasyo na iti sangwanan iti Diyos. Baban ti pamati kini Kristo nga iso, ti mangya sa silib ka na tayo. Sapay kuma, panabindisyonan kayo ti versikulo 2, iti Roma chapter 5. Ino mo na nagpay ti panakamu tayo, iti sa Diyos. Nuhan mo ngay nawat ni Kristo Jesus, awan kanyam da ito. Adayo ka kini Iso Kristo. Uray ti sangwanan ng gana eternidad, may sina katimpirno. Kadua, ti mangiurnos kan makayasirig lang kanyam iti Diyos. Nga mangiurnos ti relasyon mo. Nga akseptaron na kani Diyos Ama. Kat baban lang ti pamati kini Kristo. Apay nga lablablabanam. Katnupay nga awatang isuna. Apay nga han mo nga talken kananay ni isuna. Gapusta umanay isuna kadwa. Umanay isuna. Agpagpakasya. Agpagpakasya ka na. Awatom. Agbabawi ka ti bason mo. Talkem ka ni isuna. Gapusta isuna lang. Ti makayasinag kanyam. Iti pa nakaisurnos ti relasyon mo. Napakawanan da ka. Kanaksiptaran da ka. Ni Jesus lang kadwa. Awanan da duman. God bless you.